Akwero, Dominika me 20 i mwaka, mwaka pa Eklezia. Ma pud pe wamedde anyim ki winyo lok pa Lubanga ma gibitito botwa ki lwodo iye, mukwongo akelo mot ki bot Wonwa me tipo, Ladit Archbishop John Baptist Odama. Wona me tipo onongo myero obed kany tin i kwer man, ento pi tic mukene ma odiye weko ni en pe kany en kikome. Ento kadi bed en pe kany, ngat ma lok-ki ocung ka wange ma en aye Archbishop Ombedi. Ento pe olwonga ni Archbishop Odama ba. Olwonga ni Monsignor Vincent Ojok Adot, Episcopal Vicar me Kitgum Vicariate. Kit ma awaco, Minwa Eklezia tin miyo botwa kwan adek ma giyero pi wan lwak pa luye. Kwan adek-ki ducu ma wawinyo maber dok maleng loko i kom bal ki gigo maraco ma tye ka yelowa i kwowa. Gigo maraco ma tye i kinwa ki ma tye i lobowa. I kwan me acel, wawinyo gin ma otimme i kom latic pa Lubanga, laprofeta Jeremia. Pien en ocung matek ka tito lok pa Lubanga bot dano, ka kwero tim maraco ma dano obedo ka timone i karene-ni, lwak oyubo lok i kome ni omyero gibole ni bur matut. Dano okwere pi tito lok pa Lubanga matir labongo lworo. Pi waco ka maleng gin ma Lubanga mito ni dano, wan dano watim ki kit ma Lubanga dagi ni omyero pe watim. Kono kenwa kono alwak. Ento i agikkine wuwinyo maleng ni Lubanga pe weko laticce ata. Lubanga olaro Jeremia pi lega pa Ebed-melek, ma en ocito obako doge bot Rwot. Ci Rwot omiyo cik ni omyero giywa Jeremia woko ki i bur ma pud peya oto. Tic me laro laprofeta man obino pi ribbe ma lalega olego ki Rwot, ci Rubanga bene oribbe kwede olaro laprofetane. Omegina ki lumegina i Kricito, man pwony madit pi wan ducu tin. Lubanga pwonyowa ngo? Mito gin ango ki botwa? Lubanga pwonyowa me timo nino ducu tic ma kimiyowa maber. Timo tic ma kimiyowa maber ka ducu ka ma wan watiyo iye. Tutwalle pi wan luye, pi yewa, wan myero wacung matek pi Kricito ma wadyere bote kit ma laprofeta Jeremia otimo. Wacung matek ka timo gin ma Rubanga mito ki cwinywa ducu, ki kerowa ducu, ki ryekowa ducu. Wakweru ki kerowa ducu, ki cwinywa ducu, ki ryekowa ducu gin ma Rubanga dagi. Ma wan wangeyo, pien onyuto botwa i ore apar, onyuto botwa ma opong i pwony pa Rwotwa Yecu Kricito. Tim i kwoni gin ma Rubanga mito, pe gin ma in imito nyo pe gin ma ngat mukene, dano calo in, mito.